ada kuman TBC tapi tidak bergejala? Ayo kita mengenal TBC laten. TBC adalah infeksi menular oleh kuman Mycobacterium tuberculosis yang terhirup ke dalam paru-paru sebagai pintu masuknya. Infeksi TBC aktif menimbulkan gejala-gejala sebagai berikut. Gejala utamanya adalah batuk lebih dari 2 minggu, demam yang hilang timbul, penurunan berat badan, keringat malam, dan pembesaran kelenjar getah bening. Tapi pada anak, seringkali tidak ada batuk, hanya saja berat badannya tidak naik atau stagnan. Lalu, apa itu TBC laten? TBC laten adalah ketika kuman TBC masuk ke dalam paru-paru, hanya saja kekebalan tubuh kita berhasil mengendalikannya atau mengurungnya, sehingga kuman dalam bentuk tidak aktif dan tidak menimbulkan gejala. Dengan kata lain, orang itu kelihatan sehat, tapi di dalam tubuhnya ada kuman TBC yang sewaktu-waktu bisa menjadi aktif selayaknya bom waktu. TBC laten sangat mungkin terjadi pada orang-orang yang tinggal serumah atau seruangan dengan pasien TBC, orang-orang dengan tingkat kekebalan tubuh yang rendah seperti pada HIV, kencing manis atau diabetes mellitus, serta pada kondisi-kondisi khusus, yaitu kondisi di mana seseorang berada pada lingkungan sanitasi rendah seperti lembaga pemasyarakatan. Maka dari itu, mari kita lakukan screening TBC untuk melakukan tos, temukan, obati, sampai sembuh. Bagaimana caranya? Ayo kita lakukan screening TBC di puskesmas terdekat dengan melakukan pemeriksaan dahak ataupun dengan mantep tes. Bila kita terkena TBC aktif, kita akan diobati dengan program TBC di puskesmas dan itu gratis. Lalu, bila kita terkena TBC laten, kita harus minum terapi pencegahan tuberkulosis agar dia tidak menjadi TBC aktif. Dan itu semuanya bisa dilakukan di puskesmas tanpa biaya. TPT, cegah TBC.